He aha ka puta mēnā ka whakamoea te kapa haka me Taurikura? Ko ngā kākahu kōhine. Nō Whakatāne te takirua e whatu ana i ēnei kākahu kapa haka pirinihi, ā, ka taea te hoko i te ipurangi tae atu ki te rā Kirihimete. I tirohia ngā kākahu nei e Rapaira Tāwhai i mua i te whakarewatanga. Piki mai kake mai rā ki runga o Awanuiarangi mō te whakarewatanga o Kōhine Collection. Ka hanaia e māua, ka hono i te, i te pari o te kapa haka, ka hono i te panekoti o te ao tauiwi, ana, mai reira ka puta ko, ko te kākahu nei, ko Kōhine, ko Kōhine Collections. Kua toru tau te tokorua nei o Toiuru Māori Treasures e whakaaro ana ki te hanga i ēnei pūeru hou, ko te whakaaro he hono i ngā tino o tā rāua tamāhine a Pēti Te Hā. Putana! Putana! He cross he āhua tūhono ana i te kapa haka princess me te Disney princess. Āe. E whakanui ana i te mana o te wahine. Āe, te mana o te wahine. E toru ngā tae, e toru hoki ngā ingoa mō ia panekoti, ko Hinekurawaka, ko Hineāio, ko Hineararau. E mōhio nei tātou katoa, he ātaahua katoa wā tātou tamāhine, wā mātou tamariki mokopuna, nā reira ka tika me tāpiri atu he īnoa hei hei whakaātaahua i te kaupapa o te panukoti me tā rātou waiora, tā rātou āria hoki. Hei te ahiahi tonu rei rewa ai te kaupapa ki Whakatāne. E rima karaka koutou mā ki te wātea mai ana, nau mai haere mai ki te ki te titiro, ā, ki te kite hoki i ētahi atu tūmomo āhuatana. Ā, hei āpōpō ka tūwhera ki runga i tā māua ipurangi, ko www ira toiuru ira com. He perehana pai pea mō te wā o Kirihimete. Rāpāra Tāwhai Te Karere. Puta ana ki te kāmera.